การแข่งขัน Legends of RUNETERRA World 2022 ก็เพิ่งจบไปนะครับมีอะไรแปลกใหม่ให้เราเห็นเยอะเลยทั้งการสปอยการ์ดตูมเดียว69ใบแบบไม่ให้ใครได้ทันตั้งตัวแบบสปอยแบบดุดันไม่เกรงใจใครเลยอะและยิ่งไปกว่านั้นนะครับพอการ์ดพวกนี้ถูกปล่อยมาในเซิร์ฟหลักแล้วอะวันนั้นอะในคืนนั้นเลยอะมันมีแข่ง World เลยทุกคนก็คือคนดูยังไม่ได้ทันทำความเข้าใจการ์ดเลยก็ได้ดูแข่ง World แล้วส่วนนักแข่งนะครับก็ได้เข้าเซิร์ฟ PVE ไปก่อนหน้านะเพื่อลองจัดเด็กกับกลุ่มเพื่อนของเขาเองและสาเหตุที่เขาปล่อยการ์ดออกมาก่อนเนี่ยเพราะเขาไม่อยากให้นักแข่งอะไปเน็ตเด็กก็คือการก๊อปเด็กมาจากเน็ตนั่นแหละครับทำให้คนแข่งเนี่ยได้ใช้ศักยภาพในการจัดเด็กในการจัดไลน์อัพด้วยตัวเองแบบเต็มที่เลยนั่นแหละครับการแข่ง World ครั้งนี้ก็เลยตัดสินกันที่ตรงนั้นด้วยก็คือในท็อป 16 World ที่มีบอร์ดแคสนะครับจะคัดมาจากผู้เล่น3ภูมิภาคก็คือเอเชียยุโรปแล้วก็อเมริกาครับคัดมาเอเชีย5ยุโรป5อเมริกา6ครับรวมกันเป็น16คนพอดีแล้วก็มาตีกันเป็นแบบวัดกันว่าใครจะเก่งที่สุดในโลกนะที่สังเกตเห็นนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหน้าใหม่หมดเลยนะยกเว้น What Am I กับบาจาแตกนะฮะที่เป็นหน้าเก่าสุดเก่านะฮะมาทวงตำแหน่งบัลลังก์แชมป์โลกก็ก่อนจะไปเริ่มดูไฮไลท์นะครับเรามาดูสถิติเด็กที่หยิบมาในการแข่งครั้งนี้กันครับเด็กที่คนหยิบไปมากที่สุดคือเด็ก Aatrox ครับ6คนแล้วก็ Red Gwen 6คนเหมือนกันครับอาจจะมีคนหยิบทั้ง2เด็กไปในไลน์อัพด้วยเหมือนกันนะแล้วก็มีเพียงคนเดียวครับที่หยิบไลน์อัพ3เด็กเดียวกันเลยก็คือ What Am I ครับหยิบไลน์อัพแชมป์สเตรนท์ออกมาตอนนี้แชมป์สเตรนท์ก็โดนเนิร์ฟไปแล้วนะฮะโอเคก็สถิติเด็กกับไลน์อัพคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับมาดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่าจะมีช็อตไหนตราตึงใจบ้างในไลน์อัพของพี่คิกเกอร์เอนะครับมีเด็กโมโนชูริมาซันดิสอยู่ในนั้นด้วยครับในแมตช์ที่คิกเกอร์เอเจอกับพี่ไคเซอร์จาก APAC เหมือนกันเนี่ยแหละครับซึ่งตอนนี้นะครับพี่ไคเซอร์ได้เก็บเทลสโตนไว้บนมือพร้อมจะพังซันดิสของพี่คิกเกอร์เอแล้วครับ We see pedestals in the Kaiser hand, and there is absolutely no spell shield, no soothsayer to protect your sundisc. So this game might be over on turn 2, turn 3. Is that just game over? Just it is. Sundisc It pops is. and No sundisc, no win. Like he should. ก็คือพี่ไคเซอร์เนี่ยเล่นพังซันดิสของพี่คิกเกอร์เอตั้งแต่เทิร์น2เลยฮะคือปกติแล้วเด็กซันดิสเนี่ยเวลาโดนพังไปแล้วมันจะไม่เหลือวินคอนดิชันแล้วฮะทำให้ทุกคนเนี่ยทั้งนักพากย์ทั้งคนดูเนี่ยคิดว่าเขาแพ้ไปแล้วครับแต่ว่านี่คือ expansion ใหม่นะครับ World Ender ครับมันเลยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นฮะI mean, I know the Sundisc was destroyed. There's quite a bit of game left to be played, quite a few expensive removal spells in Kaiser's hand, but are you starting to maybe think that Kicker could actually take that back? I mean, it's looking very good for Kicker. Like, we see a lot of protection. If he tries to play anything on the stack, we have Right of Negation. For the champions, we have Zonya as a protection. And there is, like, no board for Kaiser, and there is not a real development. พี่คิกเกอร์เอนะครับถึงซันดิสจะพังแล้วแต่เขายังสามารถใช้น้องหมีนะฮะเสกหมีมาแบบเบิ่มๆอ่ะหมีหินเนี่ยเบิ่มๆเลยแล้วก็ซัดไปที่หน้าของไคเซอร์ครับทำให้ไคเซอร์ไม่สามารถตั้งรับเทมโปมหาศาลอันนี้ได้แล้วก็แพ้ไปฮะเป็นไงล่ะซันดิสพังก็ยังห้าวได้อะ So far. What a kickoff. Yeah, we see Mono Shurima beating down the SI. Absolutely no reaction, and then just come back. Look at this face. I mean, that is, he absolutely knew what was gonna happen. That's a menace right there. Wow. เรามาดูกันที่เกมสุดท้ายของวันแรกนะครับตอนนี้ What Am I ได้สกอร์ 1-1 นะครับซึ่งเขาต้องชนะ 2-0 อีก1เกมเพื่อที่จะเข้ารอบท็อป 8 นะครับเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วเพราะนี่คือแมตช์สุดท้ายนั่นเองฮะซึ่งเกมนี้นะครับเขาต้องมาเจอกับพี่ไฮดราเมคัสนะครับ HDR เมคัสนั่นแหละที่แต้มใหญ่เนี่ย 0-2 แล้วก็ตกรอบแน่ๆแล้วตกรอบ 100% แล้วแต่รอบนี้นะครับพี่ HDR เมคัสเนี่ยไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเขาได้หยิบแว่นดำมาใส่ก่อนที่จะเล่นกับพี่ What Am I ครับพอใส่แว่นดำเสร็จนะครับเขาก็เปิดเพลงแล้วก็ร้องตามครับแบบโอ้ตกรอบแล้วขอเล่นแบบชิลๆเลยก็แล้วกันครับก็คือในแง่ของการแข่งนะครับการทำตัวให้สบายที่สุดไม่กดดันเนี่ยจะทำให้เราเครียดน้อยกว่ามีโอกาสมิสเพลย์น้อยกว่าครับซึ่งก็อย่าไปสติหลุดกับเพลงที่เราเปิดก็แล้วกันนะผมก็เคยมิสเพลย์จากการเปิดเพลงไปแข่งไปเหมือนกันนั่นแหละฮะแต่ว่าพี่เมคัสนี่ก็ชิลจัดเลยนะฮะยังไงก็ตกรอบแล้วแต่ว่านะฮะพี่เมคัสเนี่ยก็ชนะ What Am I ในเกมสุดท้ายครับทำให้พี่ What Am I โดนยมบาลคนนี้ลากหลุดจากที่นั่งท็อป 8 เลยนะครับเป็นไงล่ะบอกแล้วนี่คือพลังที่แท้จริงของพี่เมคัสไงล่ะ Yeah, and I still believe that one day he's going to get it. I don't think the story is over his yet. First top that it's a matter of when, not if. But congratulations to Makis, jamming out, also going 1 and 2 in the group. Saying that you did as well as What Am I is a pretty big accomplishment for the tournament, especially. มาเริ่มกันที่วันที่2นะครับใน expansion ใหม่ใน Aatrox เนี่ยเป็นแชมป์ที่ถูกหอบมาเยอะที่สุดนะฮะเพราะว่าด้วยความที่การตั้งบอร์ดที่โกงมากภายในแบบเทิร์น7เทิร์น8เนี่ยทำให้หลายๆเด็กเคาน์เตอร์ยากฮะโดยปกติแล้วนะฮะเราจะไล่ World Ender ตอนที่ Aatrox อยู่ในบอร์ดแล้วมันก็จะฟลิปเลยใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าพี่โดนัทคนนี้นะครับได้ลง Aatrox ถอดอาวุธ Aatrox และเอาอาวุธ Aatrox ไปใส่ให้ชาวบ้านครับทำให้ในบอร์ดของเขาเนี่ยมี Aatrox 2 ตัวพร้อมจะปิด
แกนปาโลจิในเกมนี้แล้วครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นฮะ comes the rest of the damage. You can see that Donut doesn't want to get the 1-for-1 trade. Is saying your champions are going to fight Aatrox now. Donut just praying. There's still enough damage with the double Geralt. The forgiving cold would be out of the equation, and Absolver does come through. Skarzik, miscalc from Donut. He was looking to try and stop any combat trick. That's why he went for double Geralt instead of anything with the overwhelms. He tried to hit the spell to stop it from being able to buff up, but it pushed it to exactly 6 mana, which Roji had to play the Absolver and crank up his damage on those two to clear the Aatroxes. So now 2 Aatrox down. Now พี่โดนัทนะครับไปชาเลนจ์ตัวแคนบล็อกแล้วก็ตัวบล็อกเกอร์ที่มันแบบไม่ควรจะชาเลนจ์ไปฮะทำให้ Aatrox 2 ตัวของเขาโดนเคลียร์ด้วยซิลเวอร์กับวาลัสครับเป็นไงล่ะสุดจริงพอโดนเคลียร์เสร็จปุ๊บครับเกมก็ถูกคุมโดยพี่แกนปาโลจิกทำให้พี่โดนัทนะครับจากที่จะชนะใสๆนะครับเพราะชาเลนจ์ผิดชุดนั้นเลยครับเขาเลยแพ้ทันทีครับก็ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นเวลาหมดมากกว่าครับถ้าเกิดว่ามิสเพลย์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในมิสเพลย์ที่หนักที่สุดในเวิลด์ครั้งนี้เลยนี่แหละครับเสียดายแทนจริงๆฮะก็ต้องขอสปอยก่อนเลยนะครับว่าช็อตนี้เป็นช็อตที่ตรึงใจผมที่สุดเลยครับผมสามารถเอาไปเล่าต่อให้หลายๆคนฟังได้เลยครับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในแมตช์สุดท้ายของพี่แกนปาโลจิกับพี่เชเนียครับคือแมตช์นี้ถ้าเกิดว่าใครชนะได้ขึ้นท็อป 8เลยใครแพ้ก็คือหลุดท็อป 8ไปเลยฮะซึ่งเกมนี้ก็แข่งมาจนได้แต้มย่อย 1-1 ครับอันนี้เกมนี้ก็คือเกมตัดสินสุดท้ายแล้วในเกมสุดท้ายครับเด็กทาริยามัลไฟเจอกับเด็ก Aatrox ครับทาริยามัลไฟเนี่ยได้บอร์ดนำแบบสวิงทีเดียวแทบจะหน้าแตกแล้วครับพี่เชเนียจะรับไม่ไหวแล้วแต่ด้วยความที่พี่เชเนียนะครับเป็นนักเล่น LR อัจฉริยะครับเหตุการณ์นี้เลยเกิดขึ้น We'll see Kane drop down next turn probably. Ooh, we see some aggressive play this turn with the scout. the upcycled Wait, rake. how much damage is this? From the With the Momentus choice, hold up. It's let me see. So the rake is forged, and then into an open attack lethal. Yeah. Grandpa Roji needs quicksand off the top Yeah. here. Yeah. Oh my God, Grandpa Roji is absolutely gutted. I said over and over again, these mid-range decks absolutely despise going against these elusive threats, and this is why so many attacks coming through. Wow. Oh, Roji must be so devastated. He had a different out. Okay, so what Chenya did? 6.9% chance to draw quicksand here and stop it. Oh, he didn't get it. Reservarium, and it's lethal on the open attack. Chenya claws back in game number 3. พี่เชเนียใส่อาวุธสเกลให้กับดอกไม้อิลูซีฟครับส่วนแกนปาโลจิไม่สามารถทำอะไรกับอิลูซีฟตัวนี้ได้เลยครับเลือด15ก็จริงครับแต่ว่าอิลูซีฟตีทีละ5สเกลตีหน้า3ครั้งโอกาสจั่วควิกแซนมันก็มีครับแต่เขาจั่วไม่ได้ครับทำให้พี่แกนปาโลจิแพ้เกมนี้โดยปริยายและพี่เชเนียก็เข้ารอบท็อป 8ไปฮะบอกเลยว่าพี่แกนปาโลจิหัวร้อนจัดๆครับดูจากรีแอคชั่นของพี่แกแล้วบอกเลยครับว่าถ้าผมเป็นเขาผมก็น่าจะแบบไม่ไหวเหมือนกันอ่ะ What a series. Grandpa Roji was setting up for a devastating crackback swing, but the blooming cultist was not having any of it. Very low odds to get the quicksand from that position. Grandpa Roji goes down 2-1. I still can't believe it. After this opener, he pulled it off. When you have a ก็จบไปนะครับสำหรับรอบท็อป 16 ของ 2 วันนี้ครับก่อนที่จะมาดูโมเมนต์ตาตึงซึ้งใจของรอบไฟนอลเนี่ยเรามาดูกันก่อนครับว่ารอบท็อป 8 เนี่ยมีใครเข้าบ้างครับมีตัวแทนจาก APAC 2 คนก็คือพี่เชเนียกับพี่เลโลครับเป็นเกาหลีทั้งคู่เลยส่วนอเมริกาเนี่ยเหลือแค่คนเดียวจาก 6 คนครับมาเยอะสุดแต่เหลือน้อยสุดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากฝั่งยุโรปเนี่ยมา5เข้าไป5ครับอันนี้บอกเลยครับเป็นตัวตึงมากก็น่าจะชัดแล้วนะครับว่าปีหน้าควรจะให้ภูมิภาคไหนได้6สล็อตนะครับอุอิแซวเล่นโอเคก่อนจะไปดูไฮไลท์วันสุดท้ายเรามาดูภาพเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับของทั้ง3วันกันดีกว่า sacrifice it in some cases, which I think that was a really cool line saying that like, oh, yeah, my sundisc isn't my win condition this game, but of course in this one against the slower deck, it is the win condition. And look, Silverfuse, we're going to the movies. popcorn. Countdown 9, the Rock Bear, Unit just a little bit early. There is the big temple from Azir. Now, I don't know about you. I haven't seen this in quite a few months. This is a little treat. It's been a while. Drawing all these cards, Azir to hand, Xerath to hand, one of the cards from the Emperor's deck. Tell the people what you have seen here today, because Kikare Sundisc finally getting destroyed in the way it was intended to.
I miss these animations. They're so good, and it's been a while. So we are going to get the Emperor's deck, and he agreed with you at least. Yeah, they threw out the GG Shen. Okay, All right, there we go. I was gonna say there's gotta be a win here. Okay, now that Maddie has seen the cards from the Emperor's deck, that's what you got to do. Not able to get a second sarcophagus down. Talia gonna come down. Does this change the math? Aatrox gets to come down in response, and that really gets just more healing back into Chenny. It does Talia unit. I think it's less damage than was originally presented, but I can see you doing the math there, Casanova. I don't want to down yet. Or we could just see Pra the Breachwalker getting 3 blockers out. We've seen it bail Chenia out before. We saw it almost come up in previous matchups, and Aragorn, just coming in now with just the Talia, an ephemeral unit going to be thrown in front of it, but Pra the Breachwalker, an elusive unit, Casanova. There is a quicksand in the deck for Aragorn, but there's no reason for Chenia not to develop. It has to be quicksand for Aragorn to even survive. Just the elusive. And it's a Talia. Aatrox comes down. Now we're going to see more and more copies come down. And the first time that Aragorn's Ziggs Talia loses, Chenia picking it back up. And a 0 mana tumble from Chenia. Shadow Assassin! Alan said it in the last one. He wanted to have... He made a $10 bet with Skarsgård and didn't get it. But this time around, Chenia seeing the line. There is not a lot of ways for this deck to deal with elusive. We talked about the Rockhoppers helping out in the previous matchup. This time around, that Kane unfazed, the tumbles in hand as well. There is a lot of power coming through, and this might be the way that Chenia takes down Aragorn. Secure the victory on the following turn. Now we get the full send, not even a half send, just going all the way with it, looking to trade down a little bit of Aragorn's board. Trade down the board, make your 8 HP last a little bit longer, threatening the victory, especially considering that riposte plus single combat. Yeah, he's going to have the... Removing their units on the before you attack is not particularly too efficient. Oh, wow, and puts the Redeemed Prodigy first so that the Eternal Dancers doesn't get the Hallowed buff. It only revives a Ghastly Band. It can only revive units that have equal or less attack. Misses out on the Reckoner. This is huge. And the Dawnbringer, but the problem is if he trades with the... Oh! Sharesies off of the Ambitious Cultist, moves the Darkened Aegis over to Aatrox. He's now tough, will survive this trade. Smooth gets outmatched off after this big World Ender swing. The random pull from the 4-drop cultist. That's absolutely insane pull from the Chenia. I saw the Sharesies would have some synergy, but I didn't quite spot that line. Chenia staying focused on any way he can swing this game back into his favor, and it looks like he's done it. With Chenia's Aatrox staying alive, it means that the Gerals are now 0 mana, re-equipping the Darkened Blade to get another Geral down. The open attack for Chenia looks absolutely devastating. Smooth Swallowist, no elusive from Pra the Breachwalker. Overwhelm on Aatrox. All of the blockers being pulled to the side by triple Geral. But there is unforgiving call to answer the condemn. Unbelievable. Because Smooth got so many darkened weapons into play through auto-equipping, right? The Roar of Acathia, the Faithful Wolf Dog. They didn't tutor Aatrox fast enough. We didn't get that immense pressure to...คู่ไหนก็คงจะไม่เดือดเลยเท่าคู่ชิงแล้วใช่ไหมล่ะครับในแมตช์ชิงเกมแรกนะครับอารากอนเจอกับพี่เท็ดดี้มาจากโซนยุโรปทั้งคู่เลยนะครับเกมแรกครับเท็ดดี้สโนว์บอลบอร์ดด้วยยูนิตต้นเกมและควินครับบอกเลยว่าพี่อารากอนเนี่ยเริ่มจะรับไม่ไหวแล้วนะครับเพราะว่าเทมโปสู้ไม่ได้ครับแต่เมื่อถึงเทิร์น6ครับสิ่งที่อารากอนทำไปนะต้องทำให้เท็ดดี้ต้องปวดหัวแน่นอนครับNot respond to this 6-drop. I can tap down under all combat tricks. I'm coming for you. Aragorn has a 7/7 Aatrox thanks to the Darkened Spear earlier. This will likely be pulled to the side, though. We have that Blinding Assault there for 2 mana. Comes down. Aatrox 77ใหญ่ขึ้นแค่ 1/1 ก็จริงส่งผลอะไรกับเกมบ้างครับส่งผลให้พี่เท็ดดี้ไม่กล้าเอาตัวลงไปตีครับเพราะว่าพี่อารากอนเนี่ยสามารถ bluff combat trick แล้วก็ trade value ได้ครับทำให้พี่เท็ดดี้เนี่ยการจะเสี่ยงลงไปตีเนี่ยก็ส่งผลให้เกมเขาแพ้ได้ทันทีเขาก็เลยต้องผ่านไปก่อนครับ
ซึ่ง Aatrox 77เนี่ยมันก็ยืนค้ำบอร์ดอยู่อย่างนี้แหละจนเทมโปพี่เท็ดดี้ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆและพี่อารากอนกลับมานำแทนครับ Aatrox 77จากการที่ใช้หอกบัฟไปโดน Aatrox เนี่ยทำให้พี่อารากอนครับสามารถพลิกเกมชนะพี่เท็ดดี้ได้ในเกมนี้ครับ The board is getting narrow. The champion strength isn't enough. ในจังหวะบีบคั้นหัวใจหลังจากที่บอร์ดของอารากอนถูกทำลายหลังจากที่ต้องการจะแห่ตีหน้าเท็ดดี้นะฮะก็คือต้องการจะได้แชมป์โลกแล้วแหละแต้มมันมาแล้ว1เนี่ยพอซัดไปเรื่อยๆครับพี่เท็ดดี้ก็พยายามยื้อจนกระทั่งเทมโปของพี่เท็ดดี้เนี่ยเริ่มกลับมานำครับ Aatrox Cast World Ender ตอนนี้บอร์ดนำโด่งเลยครับตอนนี้พี่อารากอนจะสามารถรีตอได้ในหัวผมนะครับมีแค่ฮาโลวีนรีตอแน่นอนครับส่วนวัวนะครับก็จะรีตอแน่นอนถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามไม่มีคอมแบททิกมาขัดวัวครับก็ขึ้นอยู่กับการจั่วครั้งต่อไปเท่านั้นครับจะเป็นการตัดสินแพ้ชนะของเกมทันทีเพราะว่าถ้าพี่อารากอนรีตอในเทิร์นนี้ไม่ได้เขาจะแพ้ทันทีครับและสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นฮะto get Solani, so now he knows. You see it on his face. Is it harrowing for thinking if I don't Aragorn? attack, then the board is too full for harrowing no matter if the top deck finds the Fallen Reckoner. Dark and Thrall can't block. Zolani can't block. Aatrox can't block. We've got 3 wide. Teddy with 1 development. Aragorn has the Noxian Fervor. Is this enough? Viewers at home, do some math quickly. This might be enough. Only the Bane comes down. Aragorn gonna full send. That's 12 right away. Looking to see if there's anything else he can do, but there's nothing left for you, Aragorn. You have your 1 of Fervor, the extra reach you put in your deck to make sure you could go over the top. You're pushing 12. Vayne gonna come through and block, but it's not enough. Even with the catch, it's gonna put you down to 3, and there is a Noxian Fervor ready to go, ready to finish the day. Are there any answers from Teddy that Aragorn has to think about? Teddy plays the tumble to send Aatrox in, has the read that this last card was some sort of spell. Was it a Ravenous Blood? But has the Here it is! Noxian Fervor! The Noxian Fervor comes through. There's no response from Teddy. And Teddy is going to have that last gem he wanted for the Triple Crown ripped away and given to the true king, returning and coming through to pick it up. The world champion is Aragorn! Aragorn, the young gun, taking down Teddy the Beast. และนั่นก็เป็นโมเมนต์ตาตึงซึ้งใจใน Legends of RUNETERRA World 2022 ที่ผมได้รวบรวมมานะครับหากใครมีโมเมนต์ไหนตาตึงซึ้งใจเหมือนกันแต่ผมไม่ได้เอามาใส่ด้วยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับช่องผมด้วยครับก็นั่นแหละครับการดู World ครั้งนี้ก็ยังคงสามารถปลุกไฟให้กับผู้เล่นได้เหมือนเดิมซึ่งก็ปลุกไฟผมด้วยเหมือนกันครับบอกเลยครับ World ปีหน้า World ปีหน้าเจอผมแน่ครับผมไปแน่นอนโอเคพบกันใหม่คลิปนี้สำหรับคลิปหน้าสวัสดีครับ